Yn y fideo hon, rydyn ni am edrych ar sut i rhedeg Python o fewn command, a'r cregyn Python, neu Python shell. Rydyn ni hefyd mynd i edrych yn bellach ymlaen ar golygydd testun ag o fewn Jupyter. I ddechrau, rydyn ni am rhedeg Python o fewn y command line. Rydyn ni'n agor y cregyn Python gan teipio Python. Sydd yn deud ni bod ni o fewn Python rwan. Ac os ydyn ni eisiau rhedeg cod o fewn y command line, mewn esiampl hon rydyn ni am defnyddio gorchymyn syml iawn, sef print, ag defnodau hello byd, rhan bacha. Ac os ydyn ni rhedeg hyn, rydyn ni'n cael hello byd. Dyna be fysyn ni'n disgwyl, a rydyn ni am edrych ar hyn yn bellach ymlaen yn y fideos. Y broblem efo rhedeg Python yn y command line yw bod ddim modd o arbed ein gwaith neu defnyddio'r cod ar yn ei sgwennu eto. Dyna pam mae defnyddio golygydd testun yn boblogaidd, gan bod modd o arbed beth rydyn ni'n sgwennu i defnyddio eto. I ddod allan o'r cregyn Python, rydyn ni'n defnyddio exit ac rhan bacha. Rwan rydyn ni nôl i fewn i'r command arferol. Nesaf rydyn ni am edrych ar rhedeg yr un gorchymyn o fewn golygydd testun. Mae hwn yn olygydd testun rhedeg am ddim, ond mae llawer o olygydd testun gwahanol ar y we. Defnyddiwch beth mae gorau gennych chi. Ac o fewn Atom rydyn ni am newid i Python. Fel bod y golygydd testun yn gwybod bod ni'n am ysgrifennu Python. Felly ysdyn ni am roed print hello byd. A rydyn ni'n gweld bod Atom yn gwneud pethau bach mwy ddarllenadwy gan newid lliwiau yn ôl beth rydyn ni'n sgwennu. Rydyn ni am arbed y ffeil yma fel hello byd. .py, sydd yn dweud na ffeil Python dio, ac rydyn ni am arbed ar y desktop. Felly, os dwi'n mynd yn ôl i'r command, i rhedeg y ffeil yma, rydyn ni eisiau mynd i lle mae'r ffeil wedi storio, gan ddefnyddio cd, sef change directory. Felly, da ni rhoi cd desktop. Yn yr achos hon, rydyn ni lle mae'r ffeil wedi storio, felly gallwn ni roed Python ac enw'r ffeil hellobyd.py ac pwyso enter, a rydyn ni'n gweld bod y cod wedi rhedeg. A mae hyn yn ffordd mwy effeithlon am bod ni'n gallu storio gwybodaeth ag sgriptiau hir. Mae ffordd mwy interactif o defnyddio Python ar gael yn y ffurf Jupyter Notebooks. Mae Jupyter Notebook yn dod fel rhan o Anaconda, felly os gosodwch Anaconda'n iawn, felly os oes gennych Anaconda, byddai gennych Jupyter Notebooks. Rydyn ni am agor Jupyter Notebooks gan mynd i lle mae Anaconda, lle ar Mac yn Applications, ac rydyn ni eisiau chwilio am yr Anaconda Navigator. Ar eich cyfrifiadur ag agor hwn. Rydyn ni'n gweld Jupyter Notebook. Rydyn ni'n pwyso launch. Rydyn ni'n gweld bod rhywbeth yn digwydd yn yr command line. Ac mae'n agor Jupyter iddyn ni. Rydyn ni'n mynd i lle rydyn ni eisiau'r ffeil wedi storio, yn achos ni, Python Gymraeg, a rydyn ni am greu notebook newydd, Python 3. Rydyn ni enwi hwn yn rhedeg Python, ac rydyn ni am roed yr un gorchymyn ac hint. Felly print, defnodau, hello byd. Sydd yn deud wrth Python i brintio
string hel y byd. Eto, mae hyn yn rhywbeth byddwn ni'n edrych ar yn bellach mlaen yn y fideos. Gyda Jupyter Notebooks, rydyn ni'n rhedeg cell gan ddefnyddio Shift-Enter, a rydyn ni'n cael yr allbwn yn syth o dan y cell. Mae hyn yn gallu gwneud pethau'n haws i gadw trac ar y cod. Mae Jupyter hefyd yn gallu storio gwybodaeth newidynau heb gorfod dilyn trefn penodol o fewn y cod. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i ddefnyddio cregyn Python o fewn command. Rydyn ni wedi rhedeg ffeil o olygydd testun o fewn y command, ac rydyn ni wedi edrych ar defnyddio Jupyter Notebook i rhedeg Python.